leža i daj mi te tvoje ruke da ti ih izmasiram. Pa to je bilo tako divno. Ja, tako dobar osjećaj. Ranije su me ruke bolele i prsti su mi se skvrčili od onog prebrojavanja para. A sad se stvarno osjećam fenomenalno. Znaš, mogla bi da dođeš da radiš kod mene, naravno za džabe. Pa, srećan ti Božić, Božidare, razmisli o tome. Srećno šta? Božić? To što si mi izmasirala ruke je bio poklon, pretpostavljam. Pa ja sigurno se osjećam bolje. Pa hvala.